Дорооболорун күндү көрөөччүлэрим. Билигин бу дьаҥаларга анаан хайдах киһилээх хайатыттан алгыстаан ардаҕы ыытыахха сөбүн, ыҥырыахха сөбүн туһунан кэпсээбитим. Ол кэнниттэн миэхэ диэки улуу киһилээх хайатын иччилэрэ бэйэлэрэ тахса сырыттылар уонна ити биэригин ситэрэн биэрдиэтилэр. Бу улуу иччилэр тугу эппиттэрин мин тугу да эппэккэ, аһаппакка, тугу да комментарийдаабакка хайда эппиттэринэн билин эһиэхэ тиэрдиэҕим, ону бэйэҕит дьаһаналаа. Маннык дииллэр. Бу улуу киһилээх хайата ардах ыҥырар сир буолбатах. Алгыстыыр Сүгүрүйэр сиэр-туом оҥорор иһэр буолбатах диэтилэр. Киһилээх хайата улахан дьону үөрэтэр-такайар университет курдук буолар диэтилэр. Ол гынан баран бу университет үөрэтэр дьону ичээн буоларга, көрбүөччү буоларга, эмчит буоларга, ойуун буоларга үөрэтэр диэтилэр. Ол иһин былыр бу Киһилээх хайатыгар ойууннар эрэ тахсалларын көҥүллүүллэр этэ. Ойууннар тахсаннар били кыахтарын үрдэтэллэр этэ. Боростуой дьон сылдьаллара бобуулаах этэ. Ити бэһис араасаҕа былыргы кэмҥэ. Билигин алтыс араасаҕа айылар ыйаахтарынан киһи барыта ичээн, эмчит, көрбүөччү, ойуун буолуохтаах. Алтыс арааса диэн бу ойууннар араасалара. Онно анаан дьэ бу Киһилээх хайата Университет курдук аһыллан дьону барытын үөрэтиэхтээх диэн эттилэр хайа иччилэрэ. Ол иһин дьон элбэхтик сылдьыахтаахтар, маассабайдык сылдьыахтаахтар уонна уһуннук сылдьыахтаахтар. Таҕыстыгыт да төттөрү түстүгүт диэн буолбатах. Үөһэ хайаҕа икки-үс хонуктаахха дииллэр хайа иччилэрэ. Дьэ кинилэр тугу эппиттэрин барытын бурдук хайдах баарынан этэн иһэбин. Биһи университет буолабыт. Дьон кутун-сүрүн, ис кыаҕын үрдэтэр университет буолабыт диэтилэр. Университекка туох барыта баар. Хонор буоллаххына хонор сир баар, аһыыр буоллаххына аһыыр сир баар, концертыыр буоллаххына концертнай зала баар. Күрэх ыытар буоллаххына, талбыт стадион, спортзал баар. Ол гынан баран, иһин университекка ыллыы-туойа, аһыы, хоно, утуйа, сэрээккэлии, күрэхтэһэ кэлбэккит диэтилэр. Университет анала дьону үөрэтии диэн. Самый главный анала диэн үөрэтии, дьиҥэ кини бу киһилээх хайатын кыаҕа сүрдээх элбэх. Ол быыһыгар кини үөрэммит дьоҥҥо били бэлэх курдук ардах даҕаны ыытыан сөп диэтилэр. Биһиги главнай сыалбыт диэн дьону үөрэтии, такайыы, куттарын, сүрдэрин арыйыы, ис кыахтарын арыйыы диэтилэр. Билигин бу самолет билиэтэ ыараан, дьон сылдьыбат буоллаҕына, олохтоохтор үөрэниэхтээхтэр диэн. Олохтоохтор биһиэхэ сылдьыахтаахтар, туһаныахтаахтар, ис кыахтарын үрдэтиэхтээхтэр диэн эттилэр хайа иччилэрэ. Холобура, санаам тэҥнээн көрдөххө, бу Дьааҥы улууһугар Москва университетын филиала аһыллыбытын курдук. Атын сиртэн кэлбэт буоллахтарына, олохтоохтор үөрэниэхтээхтэр диэн. Уонна киһилээх иччилэрэ маннык дииллэр. Бу манна биһиэхэ урут элбэх киһи кэлэн үөрэнэн ааста. Үксүн бу Дьокуускай куораттан, Сунтаартан, киин улуустартан, Халыматтан тиийэ кэлэн биһиэхэ сылдьан үөрэммиттэрэ, кыахтарын арыйбыттара диэтилэр. Олохтоох, олохтоох дьон үөрэнэрэ олох аҕыйах этэ диэн. Олохтоох дьоннор үксүлэрэ били рабочай, грузчик, повар, сирдьит быһыытынан сырыттылар диэн. Билигин буоллаҕына бу университет син биир үлэлии турар, син биир студеннарга наадыйар. Дьон кэлбэт буоллаҕына биһи дьонно акаастыыбыт, ити курааны баһаар ыытабыт диэн хаайаччылара эттилэр тыыннылар, мин ону хайдах баарынан тиэрдэбин. Ол иһин ити баарыҥҥы бииригэр эбэн биэр диэтилэр. Биһиги бу ардаҕы түһэрэр хайа буолбатахпыт, биһиги университет курдук улахан сүдү хайабыт, ол гынан баран ол быыһыгар биһи тугу бара гыныахпытын сөп диэн. Били өссө төгүл этэбин, бу университекка аһыы, хоно, ыллыы-туойа күрэхтэһэ кэлбэттэр, үөрэнэ кэлэллэр. Дьиҥэ бу университекка холобур биһиэхэ бу ЕГУ-га туох барыта баар. Аһыыр да сир баар, хонор сир баар, төһөнөн эмит 5000 киһи хонор общежитиелара бааллар, ханнык бара стадион, зал баар. Концертирга талбыт зал баар. Киһилээх хайата эмиэ оннук. Кини кыаҕа наһаа элбэх. Ол гынан баран кини анала дьону үөрэтии, куттарын-сүрдэрин арыйыы, өркөн өйдөрүн үрдэтии уонна ис кыахтарын арыйыы. Онно кэлэн сылдьыбыт дьоҥҥо, студеннарга биһиги бэлэх курдук ардаҕы биэриэхпитин сөп диэн киһилээх хайалара иччилэрэ тоһоҕолоон эттилэр. Ону мин тиэрдэбин. Миэхэ кэлэр алгысчыттар үөрэнэ кэлиэхтээхтэр диэтилэр. Ол аата хайаҕа күнүнэн сылдьыбакка хас да хонуохтаахтар, оччо дьэ били куттара сүрдэрэ арыллан, өркөн өйдөрө үрдээн, ис кыахтара аһыллыаҕа диэн. Онно дьэ эбиитин бу бэлэх курдук биһи ардаҕы ыытыахпытын сөп диэннэр улуу хайалар иччилэрэ айыылара инник диэн ини эт итини тиэрт диэн тоһоҕолоон эттилэр. Дьон туларын бу мин тиэрдэбин.